Jak można w przestrzeni publicznej pisać w języku, który nie istnieje? Mi się to nie mieści w głowie. Nawiedził mnie delegat z ziemi lubuskiej i prezentując mu, prawda, uroki Górnego Śląska i ziemi bytomskiej, tradycyjnie, corocznie trzeba karnąć się do miasteczka śląskiego kolejką wąskotorową i spożyć, prawda, kiełbasę z dzika. Jadymy. Miasto jest zdewastowane. Jak można tak remontować miasto? To się w dupie nie mieści. Co tu się dzieje, to ja ani tego nie skomentuję. To po prostu woła o pomstę do nieba. Tragedia, dramat, kołtuństwo, zaprzaństwo, dziadostwo. Ament. Oznacz kotka. Kot. Limuzyna przyjechała. Drzwi zamykać. Coś tam, coś tam. Tu musisz uważać. O, na te drzwi. Bo one festen. Hala bytomskiego dworca. Nadawałaby się, proszę Państwa, do kręcenia w niej do drugiej części sztaklera. Lekką ręką. Ma być wyremontowane. Tam, proszę Państwa, zabytkowa nastawnia, a tam elektrociepłownia... Nie, tam. Elektrociepłownia Sząbierki. Będziemy przejeżdżać bliżej. Dominik, czy Ty już jest podekscytowany podróżą? Tak, cały chodzę. Dojechaliśmy aż do miasta, które paradoksalnie nazywa się Miasteczko. Miasteczko Śląskie. Ciekawostka to jest taka, że kiedyś, z tego co kojarzę, to miasto się nazywało Żyglińskie Góry, bo tu jest miejscowość Żyglin niedaleko. No i idziemy zobaczyć, co ta miejscowość ma nam do zaoferowania. Kajam się, podśmiechiwałem się, że Miasteczko Śląskie jest malutkie, a właśnie wyczytałem, że mieszka 7,5 tysiąca ludzi. To jest poważna miejscowość. Bardzo ładna, małomiasteczkowa architektura i w centralnym punkcie co? Wielbłąd alkohole, czyli to, co mieszkańcy każdego miasta i wsi potrzebują najbardziej. Tajemnicza wydma w Żyglinie. O, tutaj. Tu ją zaznaczyli, nawet strzałkę zrobili. Skąd ona się tu wzięła? O co chodzi? Skąd wydma? Czy dowiemy się? Pewnie nie, bo jesteśmy tu, a ona jest tu. Czyli w pizdu daleko. Dwie świątynie zabytkowe, kościółek drzewiany, kościółek ceglany, bardzo piękne. Udało nam się już przejść całą miejscowość, także wracamy w miejsce pierwotnego przeznaczenia, czyli idziemy zapolować na dziczyznę. Miasteczko Śląskie zaprasza ponownie. Już żeśmy się nabyli. Był to pobyt pełen wrażeń. Wrócę. Nie mogłem się powstrzymać. Las pod Miasteczkiem Śląskim musieliśmy wdepnąć. I proszę, co tu kolega wytargał, ale ło, wyjedzony jak byk od ślimaków. Ale są. Ale to jest stary grzyb. Creme de la creme. Niestety zaczął padać deszcz, ale to nie powstrzymało nas przed, prawda, dziczyzną. Chłop przyjechał 400 km, żeby zjeść wusztuś dzika. Ludzie, dajcie pokój. Miała być puenta filmu, ale jest burza. To spuentuję tym film krupniokiem na jutrzejszego grilla, piwem, bojanem o smaku ciastkowym i leniwym kotem. Łatka, ty byś też coś porobiła, co? A nie ino, zamuła. No.